Hello guys, good morning. Kadokave aphan seme ning thelo mesen lang pusi. Non neli video neli start pon-etlo, neli video pini morning pensi neli start ponlo, neli morning pini mathalo thurdet pen neli room lapen neli hem kopi pisi ke sapha nangji ma, neli chesapha ponpo pusi matha ponlo, athema neli tove penlo neli kachematha, neli thurdetlo pulo tangte pini ke free apotsi neli room heihui setame neli chesapha pon pamepo lapen kadokave neli kitchen heihui setame neli chesapha ponji, lahai setame neli matha ponbomlo. Si non abangke neli room chesapha patang lang, ladetsi neli hapuna setame na neli dam ponpo pusi matha ponlo. Non abangke neli room setame chesapha ponbom lang. Pe setame aphrang keba ne summer ape kethap a box along neli thaplaplo, ma non rom ako ingsam tho hem asi pe akartha setame en nangkoklo. Non abangke kadokave bed heihui chesapha tang-et pen non abangke neli lahai cream heihui adim setame ulta pulta lo en ponpo. Asonsi bi pon vetvedet amatsi neli lahai setame ne mathalo, neli chesapha pon lapo lapen aduk heihui setame cheven pon lapo pusi matha ponlo. Amatsi neli kadokave morning thur-et pen neli room chesapha ponbomlo lapen lahai setame neli chesapha ponlo. Non abangke neli pe heihui setame adim adim chebi ponvetlo, kechok pen amat neli ulta pulta si lapusonsi bikok amatsi matha ponlo, lahai setame chebi ponvetpo pu. Athe nohok dampo pu aholo puta chiri nare titik amatsi neli mathalo, neli hormu heihui setame elong adim cheset ponvetpo pusi matha ponlo. Rim tanglap pen, room cherim tanglap pen non abangke ning arong muchet asonlo, athema methang room methang chesapha longlo pute ning karong mane ning kangsam belek do, ne hem ason nangkerapdun abang do, asangli alang do, alang keklem ta mesen setame, alang mesen pu setame methang kacheklem ason anke kali, room emethang charkok long, methang chesapha longlo pute kedo setame asap hanti muchet titik ason nanglitum koson ne. Amatsi pini abang thurdet pen kadokave room chesapha laplo, amatsi reng mesenlo. Non abangke nepei atum abangke kam dokok, bong atum an tame kam dokok amatsi hongbar laplo, si kitchen setame mathalo, pini free time ahut kitchen setame chesapha ponji pusi nanglitum setame nanglangdunbomtha. Non neli kitchen halat setame non abang meme paklang ponpo de nanglitum aphan setame. Room cherim tanglap pen breakfast et ajat etlo non abangke kitchen. Setame breakfast chopon amatsi jo room halat setame meme non lasi neli sapha ponpo pute bostu ulta pulta mane ning kitchen setame chesapha pro-iji pu. Tomon setame dopik. Amatsi karkok heihui setame asap siksak chet ason non malom. Tomon kave adak dak lapen hem ingkir hetsi lasonsi karkok ponpon. Non abangke kitchen abang sapha phepinlo, keter so kali lapen mathalo, gute pini abangke free time ahut chesapha lapo pu, lasi non abangke neli la an kecho a table setame non chesapha bomlang. Laso ape ajir dingpiklo, mathalo namji pu setame non abangke asap mane problem chet amatsi nampon thekthelang. Lasi ladet te mo next namponpo table ape abangke. Non abangke fridge setame sapha pheloilo, fridge setame sapha ponji. Fridge arlo kedo ahormu an non abangke ulai laplo. Ladetsi neli sapha pon pamepo pusi mathalo. Ingpuvaklo, theklonglo, terhoilo. Sapha pheloilo, lasi non abangke neli mathalo, la fridge setame sapha pamepo. Non abangke neli sapha bomlo, arlo kopipi lahai ason an setame mane ikrikra lason sapha pheloi te lason titik la hormu lapen lasonsi han heihui kebi apot lasonsi mane terlai lason titik, lasi non abangke neli gute ulai lapsi neli sapha pon laplo, nanglitum setame theklonglo, non abangke neli sapha pon bomlo. Fridge kesapha abang neli apor en sonlo athema fridge abang ke ter pon-olo, non lom sapha phe ajir dingpiklo amatsi neli gute kepakak lason han aphik lapen lahai sauce aphik heihui keropot kepakak lahai lapu lapen amatsi apor en-olo. Lasi non abang ke neli non an tame sapha pon bomlang, fridge alongsi neli ko-an apor endetlo. Amatsi jo nanglitum aphan le paklang setame neli a-clip tame dingchet asonlo. Lasi non abang ke mathalo neli kosonsi kesapha bom ma nanglitum aphan semi neli details paklang ponpo pusi matha ponlo, amatsi neli kesapha isi clip semi nanglitum aphan neli paklang ponlo. Nanglitum koson e, neli abang ke lasonsi sapha ponpon, pini abang ke. Pini ahut netum abang ke ter-o ahut lo pulo tangte lahai pini anta en-etpo, ingthi-etpo, arni dodun-et si, bibi setame pini abang ke neli lason klemkle vensi ven ponchot. Mo next time ahut abangsi neli ter-o ahut ansi neli pini ason halahai arvo kedo ason an semi en ponpo, anke neli chang ponpo. Pini abang ke only just keven chotlo lapen laso heihui keklo lahai keteran si neli pini chotlo. Ven bom aketer nangklang bom ason, isi ta sapha meme, isi ta sapha meme amatsi neli angton sapha pon laplo, amatsi neli derchetlo. Non abang ke gute sapha tang laplo, lapen arlo kedo ahormu semi ako chethap thupitpo ladetlo pulo tangte. Non abang ke lapu ta mathalo, fridge sapha-et pen la neli cups lapen lahai pipine ason heihui kebi adin semi mathalo, aduk heihui non lom la setame venve pinlo, aduk heihui setame sapha pon puripo pusi mathalo. Aluhi kevang ahut menmen cups heihui enji po aduk do-o titik lo amatsi neli angbong lom lasonsi sapha pon bom titik lapen ven tame ven pon bom titik. Non abang ke neli theklonglo aduk non lom tomon apot aduk semi dohoi asonlo. Lapen bosu semi jo ulta pulta ason lang, lasi amatsi neli mathalo pini ke angton neli aduk semi ven pinpo lapen lahai ahormu chisi, achichi achacha semi neli elong adim bivetpo pusi matha ponlo, neli ke matha jirdingpiklo, lason ne keklemji keklemji pu, amatsi pini abang ke apor chelongchet amatsi neli kadokave neli klem pon mir pen ne klem pon bomlo. Isi nanglitum koson e, kam keklem ahut, free time ahut kam klem mechet titik, monit do-o ahut lo pute inut lapu nanghalatpit, inut lapu vangpo, eson nangklem, eson nangklempo, mane keklem, mane angton pen klem pon nodak titik lapen keklemji ason an semi mane ulta pulta lap titik amatsi neli pini abang ke ning arongpiklo, neli kam keklem ahut nang disturb dun abang avepin amat neli ning mane kamatha ateng pen neli klem pon longlo, lapen pamo kepaklang samus semi nanglitum theklonglo, laso spoon aset lake neli lokhai si nangpi, rong the-ang lokhai si nangpi, lasi neli bivetlo, lasi tame non abang ke tema heihui setame neli aduk bon laplo pusi lahai tema kup heihui semi chelang nodak amatsi lahai tame ven laplo. Angton hapunat cup heihui lapen pipima kebi nangji ason an semi neli cheset tang lapen non abang ke lapu gas anatthu si vanglo, la gas pini stove setame ter-o ason lasi la setame neli chesapha ponlo lapen bong akup heihui semi ili ahut pen ketong pupo lapu ot pon iri aketer pen semi ot pon rut lapen lasonsi bipipo aduk semi dokok titik amatsi neli mathalo lahai setame ven lapo lapen gas aber setame itum ven pon tengne det titik lasi neli mathalo gas aber setame neli ven pon lapo pu, lasi non abang ke neli ven pon-etlo lapen la adim adim bibedet amatsi neli la bivek lapen la tema heihui semi neli elong adim bi ponvetlo lapen adim adim setame un-an pen ke kebi ponji aphansi neli chesetvetji aphansi neli matha ponlo. Non abang ke lahai non la athak biprong an ke labang ke dry ahormu lahai fridge arlo si bidampo pulo, la chilli Same dak bilote thuvokpo amatsi neli mathalo freezer lo tha ponthotpo pu la sitame. Lahai bidam lap pen non abangke lapu nat apai neli sapha ponlo. Hala bason pen neli kebi adim sitame aber hugu sitame saphaji pu tuve pen non neli matha si non lahai sitame angton sapha ponpinlo pini apor kedo ahut pusi. Apor avedetpo ahut pen lapu mat sapha prui pruipo ketong pupo lapu damjui titi kam lapu labenpo lapen keselet lapupo klemkledet pu bikok bikok titi lasi tuve pen neli matha bomlo lahai sitame pini ke saphaji pu lasi pini abangke apor chelong pamelo amatsi neli angton kadokave sitame neli sapha pon laplo. La akedinglo nangchi nanglitum theklonglo labangke menthu pen neli kephi aphansi nelitum rong pen nipu atum kevan non abangke lahai aber sapha lapen athak lahai glass pen neli kebi adim sitame ven pon lapo pusi matha ponlo non abangke. Glass heihui kebi adimlo la sitame non glass heihui kecham lang amatsi along adim bivet lang ladak nang set set lang lapen la bong sitame neli kevet sisa bong sitame. Non abangke lahai bason heihui sitame neli mathalo padap kecham apot arni sitame ingtudunpo pu amatsi neli hong pondetlo lapen la bason pen neli kebi adim sitame neli ven pon lapo pusi mathalo pini ke angton ning hang aling kopima ne keklem kangtung pini abangke angton neli klem pon lapo pusi mathalo kai sitame neli klempo adha adha lasonsi dokok titi lasi pini abangke neli angtonsi klem pon laplo. Nanglitum sitame theklonglo. Ning isampiklo neli keklem ahut sitame ning arong pon ulo, athema pini ke free ahut amatsi neli angton lahai chiklem long amatsi neli ning ingsam pon ulo keklem pen sitame thang kelak lason sitame avedet athema neli keklem kangtung ahut lason klem longpo pu amatsi neli kelak lason sitame neli an che-feel o-edet amatsi neli kam klem pon me-o pini abangke athema neli un-an pen ke neli bostu heihui sitame cheset vet ajatsi neli kedo ning hang ne kitchen alongsi besibhag neli kam klem klem kitchen sitame neli un-an pen ke neli bivet bivetji aphansi neli kebor-i pon, pini abangke neli angton sitame neli kopima ning kehang laso ateng ne bi pon vetlo lapen mo ne kam keklem ahut sitame chiri-o nangnelo hormu heihui sitame neli ladaksi do, ladaksi do pu neli mane en pon longphitpo methang chirim longlo pulote lason mar heihui sitame akenang apor ahut neli chelong ponphitpo. Non abangke gotei ne mar cheset pon laplo lapen athak kadokave sitame keve nangji ason an sitame neli ven pon laplo. Neli kam klem ponlo pute un-an ke chepatang pon vet vetji aphansi neli kabor-i pon pon, lapen neli non la piban sitame neli ka-use tame lapu chesapha pon vetlo neli. Actually lake kesapha ape pensi neli keven pon amatsi aduk heihui apot ako lapu cham pon laplo amatsi neli non abangke hapu side nate pon jailo mo ansi arni so along te ponpo. Non abangke la bason kecham heihui abasin along sitame ter-o asonsi ne theklonglo amatsi la sitame sabun pen neli ingthi pon lorlo. Nanglitum theklonglo labang non abangke klarchet asonlo. Ingthi ponpe pute klarkledet lason titi. Amatsi la sitame neli pini abangke ingthi pon lorlo lapen ven pon laplo. Motor cube tang apotsi pini non abangke tarka kematiji pu. A simple masala hu jok laple motor ahan kadokave sitame tun theklo amatsi neli a-recipe abang paklang ponpe sitame neli kosonsi tun pon ma details an abang paklang ponpe sitame asap neli pini kopisi tun pon ma lasi paklang ponji. Non abangke neli kerahi abang pi-etlo, kerahi pi-et pen jangthu sitame neli paso ponlo, masala pipe jat, just piyaj pipo, hanso nuhuru pipo, la-an choji. Masala han nolom chohoilo amatsi masala abang pakom ponpo pusi matha ponlo athema. Biya kedun lapu lapen pupo masala kecho abang ong-o asonlo amatsi non abangke simple si pini abangke chopo pulo si simple non abangke kerahi so-etlo, kerahi so-et pen jangthu dung-etlo, jangthu dung-et pen non abangke neli onion sitame pipon phitpo. Ladak neli kipi lake piyaj, lason, nohoro, lapen jeera, lapen garam masala asap pidun, lapen tharmit, ingti. Ingti, no? Non abangke la piyaj sitame choklo pusi. Adi just tadka cholo non abangke. Padap pen upondetlo non abangke andi tadka si mari pon chotlo. Kemen tanglo, olom aphan khupo. Labangke kemen tang mohorlo, nanglitum simple lagi neli kai ketun ver asonlo, amatsi recipe sitame paklang ponpedetlo. Labangke alang do han, ethang abang padap pen epai abang phak-ok dry bonai tekang-etlo, amatsi neli non ketun abangke la motor abang gravy bonailo, alang do jat, lapen phak-ok abangke nepai tun tekang-etlo, ansi tang cholo. Pini okay, abang gute kam tanglap pen an sitame cho-etlo. Pini abangke ning ingsam-olo, kadokave nekam sitame chiklem patanglong pame apot, lapen an sitame non abangke cho-etlo. Apor ateng gute kam tanglaplo amatsi ning ingsam-olo si neli video padingdelo pusi mathalo, lasi neli video pajutkoklo. Kadokave aphan sitame neli ahin pen puthot kardom pipajir-iklo, kardom.